Nga to, afo gonda iri kaŋ ga ci Aas bun Wa'il. Nga tun ka kay ka kambe za, Suratul Anfal kuna, aya 35. A ci, اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. A ci, ay no Irkoy, da a bara azaaba ka ni diya boŋo, a goro ko alkawali zanna no ka cimandi no. Iri ba mo sohõ ne, cinji tondi ma kar iri ga. Aw, azaaba fo ma zumbu kar wi. Nga azaaba din na zumbu, nga ŋwaara na ta. Amma Irkoy ka ye ti i se, a ci, سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع. Ŋwaaray koy ŋwaaray, azaaba kaŋ na alkawali zanna cafiriyo ka ba zumbu nga. A ŋwaaray, Irkoy care bine ci nga ta. Amma war ka ba ka ka azaaba di gay ka yeeti a se. Nin di nga no a ci, ويستنبئونك بالحق. أو ويستنبئونك أحق. Mbaka, ko cimi laabaari kaŋ ci ni se ka ciyaama kayo go din. Mbaka ko ga senni hã, ciyaama kayo kaŋ na alkawali zanna nda din, cimi a go no ka ba kay. وقل إي وربي. Ma ci i se, na'am. Ee, kar yo boŋo ci de. Ee, dina. Ee, وربي. Ma ci i se, ee, azen na no Irkoy ka ciyaama kay. Da ni bine bu, nga ni turandi. Kaŋ ci i se diya, nga no ci to. Da a bara cimi kaŋ zen na Irkoy, yari sugun ka kaw, domin na ci tangari ci fo. أوآباؤنا الأولون. Da a bara ba te no, mani baabe baabeyo kaŋ gay ka bubu, mani nguru. Nga no Irkoy ci yeeti i se, قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. Ma ci i se, n baabe baabe kaŋ jina ka si zam baabe din ŋi na ka war kaayun jina ka bu, na war kaayun ka bun banna, na ŋayo ka ka war kaayun kaŋ koko, ŋa bun boŋo margu no, hanu ka bara bente di. Nga no go ko ci mete do. إنه لحق وما أنتم بمعجزين. Cimi no, war ka a cino se kaanu tunu, ciyaama kay diya. Cimi no a te, وما أنتم بمعجزين. No, wana laafiya no to, wa ci mongonte kaanu ba fari da wani kay ga mongo no. Domin nga ya kana no, nun kaano su bay. Ka kano no, nun kaano bay ho. Nga ya ka koy na no nun kaano su bay. Ka koy no turani, ka hisaabi te no se. No koy tere gaabi ka gon na na bara mongo no, a bere su ka mongo no. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, da araŋ bara hunde kulu koy ka da koy ci azalimi a boŋo se. Da cafir tere no, awo munafinsi no, dare mo ŋwaani ŋwaani fo no, nga na nga da care fiso kaza a boŋo se, hunde kulu ma ciya. لافتدت به. Nin di, a bara, a mane ambara, ka na zalunci di te, a ma Irkoy gaari ciyaama kayo hene, nda a mana enveloppe com, ka a bari kay mo, a bari kay me boto ji. A te ba. Mete Irkoy ci. وأسروا الندامة لما رأوا العذاب. A ci Irkoy care ci nga suuta. Da don bay no mba koy te me, domin soolu kaŋ te boŋo se din koy ga Irkoy care soolu bisa. Mba da don bay te no, ifo ganna, لما يروا العذاب. Kasi man nan diya ka azaaba kaŋ koy kaŋ ya kuna. Nga no sa kaŋ nan za. يسوق المجرمون حول جهنم جثيا. Nga gunza no ka koy na jahannama fu me man zemini zemini no, mo somuyo. Dan na seseri dama koy ka meya, ma kan na a cire, ka dama a cire ga ka dama. Hay kaŋ te Saddam Hussein se di cap. Hay kaŋ te jahannama se no. Nga no Irkoy nan na ci bar se ne zan duniya. Bature ya ta se ya. Ne no curu diya ya. Domin za day, go si na koy di zeeri ci fo. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. Zan ci waaza, wa ho, wadan kaza. Malaa'ikey di curo boŋo buute no, man su be me ya ci. Nga no din kwen na kwe. War ka yo coro barza bay ne kaŋ maran ni ne fu boro malikin na wane malaa'ikey kaŋ ni ne fu carma. Boro sombuyaŋ no boro din. Mate kaŋ a koy gaari. Afooyaŋ ngey ya, kayku a koy gaari. Day ma kay ce fo, nga kar ce. Da ni na kar ce fo, a bere. A ci ni se, alam ya'tikum nazir. Ciikoyo din no kaŋ a ci no se no. Nangu kaŋ koy wo cire, ni mana beene naŋ sohõ. Baya kaŋ i na curo sisi moy fa. Ni di mate a koy ci. Qalu bala qad ja'ana nazir. Cimi, n ci a ci iri se. Fakazabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in. A mana naŋ ka iri ci hay fo ci tangari no. Ne ka ka. Ni di ni, afooyaŋ goro mangaari koyne ka ci ni se. Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum haza. Diyey doŋ na ka, ka ka ciro se, Suratu Zumar kuna. Kono fanfan na hõ hẽeno wo kubeyo. Qalu bala. N ci lalle n ka. Walakin haqqat kalimatul azab alal kafirin. Amma Irkoy ma ne kala ya ga koy jine kala i ci firi iri ba azaba. Irkoy ma su daŋ kura. Wa qudiya baynahum bil qisti. Inna Irkoy koy beeri ci adalci nga ga kaŋ bine din no, day, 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 nga suba fo zalunci. War kaŋ i henno no a kanna, i henno cere, nga bara koy ka nga a tontona se no. Way kaŋ i laalo no a kanna, a mana i laalo di boŋo no nga a bana se nga sohõ i fo tonton. Irkoy koy beeri mana handi hene, an koy bar iri mana i henno ya no iri mana i laalo i jare. Wa hum la yuzlamun. An so boro fo zalunci ni hay kaŋ te ka koy na nga no bana se. Ala inna lillahi ma fi samawati wal ardi. Wa hanga feeri kama wo. Wa bay kaŋ a koy ka cere gonda gaabi, nga ya gonda gaabi, sama nda ganda gaabi, nda hay kaŋ a go no a kura, nda hay kaŋ a go no a bindi. Ala inna wa'da Allahi haqqun. Wa bine wa bay kaŋ no Irkoy mana alkawali kaŋ a ci nga ma no turan saaray guusu kuna ka koy bana no se a bara no cimi. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamuna. Amma boro kuna tuutu ma su bay kaŋ Irkoy mana alkawali cere kaŋ a na za ka toyandi. Huwa yuhyi wa yumitu. Day no su ga bay nga no a folloŋ kuno koy Irkoy nga ya hunandi, nga ya bine wi da jali to. Wa ilayhi turja'una. A do no no ka ye me lahara, a ma bana ba me se hay kaŋ a te a goy boŋo, da i henno, i henno, da i laalo, i laalo. Ya ayyuhan nas. No maka boro. Qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum. Waazi kano se me za no no Irkoy koy beeri do nga no Qur'ani. Wa shifa'un lima fi sudurin. Nga ye ka bara no shifa'un. Alfayo. Qur'ani. Kaji Qur'ani bara no bine nde, bine nde ŋwane safari no. Nda bine. Da boro na Qur'ani caw, moso so boro di bine nandi. Seetan cere bara no bine. Nda ha, nga seetan nine no na halitan na. Irkoy markosu. Seetan ya bine daŋ boro ga. Da boro ŋwane, da algin ŋwane. Nga no sa ka di, seetan di a na bine daŋ nga ma tunu kala wala. Alfayo da ni ne di fo nga wi na do. Da ni na alwala te ka bin, wallahi ma li ila fi cu boŋo. Alfayo ci boŋo wi no, amma su ya to to boŋo. Ba boŋo hinka no na to. Bine di cere su no. Bine di li ila fi. Wallahi hazu. Nafila se a kuna, se a kuna nde, nde ma bine ka kaaru. Ma hari za kaŋ ŋwane alwala te kala ila fi cu boŋo fo a hinka a hinza. Da Irkoy ba bine, Irkoy ba bine. Amma saafo day day, saa kaŋ boŋ bara Irkoy taŋ da na ci boro si tam. Domin kulu sari no Irkoy ci iri ŋwaaray na. A ci mate, a kiri min aljinnati wan nas. Day a se boro gone si tam gunu na. To Irkoy mar sari no. De, Qur'an di kere boŋo, a bara no bine mene safari. Wa hudan. Ka ye ka bara siriya, wa rahma, ko bara a ga silaamo ye cenni ko kwenna koytaray mene beewa fu nga no aljanna. Amma meyo lil mu'minin, war kaŋ ay curu na cimi no a Qur'an se. Nga no ba ceferi ya bay ka Qur'an ya gu nga bukaata biya. Wallahi da na kota a ga, Irkoy ga bukaata biya no kar ko a batu. Irkoy ma du silaamo ye kaŋ na cimi no bukaata biya. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Ma ci ni se sallallahu alayhi wa sallam. Nan no Irkoy koy beeri ŋwane beewa kaŋ a te alsilaamo yo se, na alsilaamataray na Qur'ani zumani kaŋ a zumani ni se. Bi rahmatihi. Na ŋwane beewa kaŋ a ba nga na annabi fisaw ka ka nooyo kuna. Nga no rahma beeri no a bara se. Wa ma arsalnaka illa rahmatan. Ya, Irkoy ci nga no ni donton fa se, iri ma bara no rahma ŋwane al'umma se. Fa bidhalika falyafrahu huwa khayrun. To, da yaŋ na zaŋay no, Iri Alkur'aani din za, kaŋ iri boŋo waazu nda, kaŋ iri laakal karani, kaŋ iri bine yeeyani, nga ya bisa iri se ne. Zama iri guna no diya hunu. Diya wo takana taba ka hunu al'umma fo kuna. Nga iri kay na iri sifa ka iri yo ya bara al'umma yo kuna, al'umma yo kaŋ ga koytaray naŋ fiso kaŋ mana alkhairi ya bisa al'umma kulu. Nga a ci iri se, kuntum khayra al'umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar. Iri ya bara al'umma yo kuna, al'umma kaŋ a bisa al'umma kulu. Kaŋ Irkoy na iri si daya, iri si ba gana. To, Irkoy ma na iri guru ganante kuna. Huwa khayrun mimma yajma'una. To, day a ci, fiso yo kaŋ a bara nga na no fiso, na hay kaŋ ga zumandi no se. Hay da i gana yo ka koy to nga rahama fu ga, khayrun. Care a ma sum bisa yo, mimma yajma'un. Hay kaŋ a do guru ko fiti ko kaŋ ko kumma, wo ma ci a kari kaza, wo ma ci a seeki kaza, wo ma ci a kaza. Care, a no dirŋay ni laahara ga no, hari wo koy no saaray go suuji ni se. Mate no Irkoy koy biri ci iri se. A ci, at-takasuru alhakumu hatta zurtumul maqabir. Ceeci kamarga na duniya ma bakasin, a na no dirŋay ni Irkoy ga hari ba may ma saaray jirsi. Kaci, Irkoy ga ni, ni hay ka diya kana ga ni. Care a mana alkhairi ya bisa yo, hay ka no guna ko ceeci ko marga. Irkoy ma naŋ iri margu na baasi, iri ma koytaray gana. Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin. Sallallahu alayhi wa sallam. Cime, ma bayyani. Hay fo kaŋ no Irkoy koy beeri zuman no se. Kaŋ a bara arziki maani, maani, maani. Kaŋ a care koytaray ya no a zuman no se. Wa ja'altum minhu haraman. Nga na koy ci no se haramun yo wo, kaŋ wasu nga di ceeci wo bine wasu ka maani na ra. Wa halalan. Ka koy zuman no se, ka halali no ne care, ba bara boro fo ka care nga no hay yadda no se wa ŋwa, wa ham, wa ceeci. Qul Allahu azina lakum. To, a yala marsa war ka i no guna ku gano, Irkoy ya na no no a mana izini. Am ala Allahi taftarun. Aw da Irkoy gano no go ku tanga dum ku te keda. Irkoy ya no no izini tooliyo wangana. No ya koy de tonni no wo dudu. Duro yo na tiŋe boŋo ka zaka disi, Irkoy go. Aw, awo, wa koy ka foolu no, ka mooyo te a se, da dibi no, wa za ka ka disi. Irkoy ya no furo naŋ ga di, care bara no haramun, wa woki te a se. Irkoy na boŋo sifa me, na sifa fo ka kaanay bisa sifa kulu. Mate a koytaray te. Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan, wa lam yakun lahu sharikun fil mulk, wa lam yakun lahu waliyyun min az-zulli, wa kabbirhu takbira. Sifa wo kaŋ a na boŋo sifa. A ci nga na taba ka gonna ko nga bine su gonna. Nga sinda kpaasi kaŋ nga zeeri a ga. Nga bine sinda ga koy ka go nga ga. Nga bine su ga koy ceeci. Mo gu nga ma ci ba sa. Ka boro ka bara ya. Nga na boŋo sifa. No yo ba ye ka gonna wa ci a ga koy go. Laakal baza. Irkoy markosu, bari beyu kuna, iri ci kuna, Irkoy ma suna, iri wuce ta se. Ma zannu allazina yaftaruna ala Allahi al-kaziba. To, ngey kaŋ gono ko allazina yaftaruna ala Allahi al-kaziba, ma zannuhum. War kaŋ yaŋ gono ko tangar dum ko te kaŋ no Irkoy koy ga iri gadiya. Hani kaŋ ba kubay na Irkoy, mate ntama boŋo bara na Irkoy. Domin kaŋ tangar te ko te kaŋ boro ga. Han kaŋ no de ba kubay, ni bay ka boro. A tama da a na zamma, a hay ka a bine guna ko te amili. War kaŋ yaŋ tangari te ko te kaŋ Irkoy ga. Ciyaama kaŋ yaŋ hene, mate ntama a bara na Irkoy. A ban kubay no ko gun haaru nan na de bine boŋo. Inna Allaha la zu fadlin ala nasi. Wa bay kaŋ no Irkoy koy no kaŋ cire a beewa mutu kuubu boro se wo. A na no beewa tutuma, beewa no ifo. Nga no a na no laakari, kaŋ a ba hin ka lasabu henno te, ka cine kulu disi a gordo. Kaŋ a na te hali tafasay, domin dabba, a sinda laakari. Walakinna aktharahum la yashkurun. Amma boro tutuma suubay kaŋ laakari bara no ni ma sa zama ra kene. Alfa de ni beeri bay kaŋ laakari bara ni ma. Iri koy wala koy fo me. Ka koy hunu. Juna mo kortu kortu yo. Ko ziibi yo. A boŋo ma kubay na, yaani boro fo muson, oho. Te ba ci, to laakari ka si na. Ni ye, ni kaŋ tun ka ga ni gonda laakari. To Irkoy koy beeri, ni ma beeri. Nga na caama boro tutuma su saabu ni ma di se. Irkoy mana ri mo guna saabu ti kula. Wa ma takunu fi sha'ni. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, kati in su gono sha'ani fo kuna ka bara ŋwaari no, awo ibada no, awo hay fo ŋwaani no. وما تتلو منه من القرآن. Ni bara nga goroko Qur'aani caw ciini day zaari kulu no. لا تعملون من عمل. No bine boro cindi yaŋ no su goy fo te, kaŋ a koy bara goy henno no, goy laalo no. إلا كنا عليكم شهودا. Ay, faasiri ngey koytara ga koy din no. Ngey mo goroko seeda no petem. إذ تفيضون فيه. Saaka day day no go koy ga te. Alfayo, Irkoy ma iri koosu. Irkoy ma ne ŋwaari care si na kordo. Bisi hinka koytaray a na ŋwa ne ba da i te no ŋwaani ŋwaani. A na afo care te nda a wakati, amma a si na gordo. Nga a na afo te a sinda wakati, a sinda gordo. Nga a na afo te nda a gordo nda a wakati. Nga a na afo te nda a zaka, amma a sinda gordo. Na ŋwaari, a sinda gordo, a sinda wakati, a sinda nunka. Boro si goy se a boro koy ŋwaari ta. Diya su kuna ba si, ba mana boro kulu koy ŋwaari no. Diya su kuna ba si. Domin su bay se a kanta. Amma da ni ba wakati fo fisaw boŋo se no, ka sa no ŋwaari. An koy bara wakati care koy sinda sa kuna. Boro ba sa fo mo gudu koy ŋwaari. Su fisaw boŋo se, magaribi na leesa banna, o ma cimma, koto leesa banna, sinda leesa banna, leesa banna no koy kunu. Ŋwaari care sinda gordo, a sinda wakati. Amma jingari, care gonda wakati no kaŋ sinda gordo. Nga no, day day jingar wakati to, day kuton hini no, marabi hini no, hini fo boŋo no, sinda wakati ka jingari. Nga haji, a gonda wakati, ka gonda gordo. Haji care, nsu ga a te, se haji handu. Nga nsu ga a te, zugu se Maka. Domin boro si kaŋ koy Maka, kpaara kuna. Ne ha? Nga zaka, care a sinda wakati, a sinda gordo, amma zaka na gunda. Forto, dalagu. Deya bo te da Irkoy na di si se maani. Deya a ci Rasulu se. Ni si se a ni fo kuna ŋwaari no nga goroko ŋwaari. Aw, a wo Qur'an no nga goroko tilawa. Aw, goy fo no nga goroko te da i henno da i laalo. إلا كنا عليكم شهودا. Faasiri ngey koytaray goroko din. إذ تفيضون فيه. Saaka day day nga goroko goy din te. Naam. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض. Hay fo care su tukuyaŋ ngey koytaray se, مثقال ذرة. Ba zarra zaka. Hay fo su tukuyaŋ ngey se. Za sama nda ganda kuna. Ngey coro, haliita kaŋ a go no samo cire kulu pay, a go no ngey se radar kuna no. Satellite no ngey go a kallu. To, a na wo mo day boro ŋwaani ŋwaani naŋ beeyo to hunu sama kuuro cire. To, sanda no, Irkoy su hin ka din. A bine tama koy si, a bine su ka buru. ولا أصغر من ذلك. To, moso a ceene an hatta zarra. Nga yo diya. ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Aw ambara a bisa ya, faasiri ngey curu ga ka han kulu Lawhul Mahfuz kuna ko. ألا إن أولياء الله. A ci wa hanga feeri kama wo, no, nor koy, koy beeri gana koy henno, إن أولياء الله. No, war kaŋ yo coro, mbara Irkoy ba koy yo kaŋ na maaniyo ce jin na ra ngey no mayo. War kaŋ yo ga Irkoy gana ko gana yo du boriyaŋ a se. Coro Irkoy wali ngey no ci waliyo. Irkoy koy beeri mana gana koy henno yo. لا خوف عليهم. Han kaŋ coro ban duniya nam, ko guru kubi coro hambay si ni se. ولا هم يحزنون. Ya no bine banna kaŋ bu ka nam, banna di suuci koonu, iri yo a ga carma. Irkoy ma iri banna carma. الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ngey no, meyo banna di carma din bu ka nam. Ngey no الذين آمنوا. War kaŋ ay coro din go no duniya kuna ne nga na cimi no Irkoy koy beeri se. وكانوا يتقون. Ka go naŋ duniya kuna ko dirgoy no Irkoy koy beeri hen. Mate boro ma ka koy tun ciyaama. لهم البشرى في الحياة الدنيا. To, za duniya kuna ne, ceene kaŋ du Irkoy ci nga kun laakal karani na. وفي الآخرة. Day ye ka ka kala hara nga ma ci ni se maraba, بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار. Ay ka malaykey gun kulu na. لا تبديل لكلمات الله. Iri no Irkoy cere ci cine kaŋ nga te wo, hay fo ka ba ka ka. Nga ma lasabu ka cine di bere a si. Kaŋ nga ciya kala kogo a ga fo. ذلك هو الفوز العظيم. Be bana koy ci aljanna, alfayo ka ci a ci bana be, Irkoy ma iri kulu daŋ aljanna. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, ceferiyaŋ wane gobatere, naŋ mene dobo-dobo, Nam ŋene kolokontere kaŋ gunce ba, suka nam ŋene me kine di am bine sari da munga. Innal izzata lillahi jami'a. Jirma, taakama cere bara Irkoy ŋene no. Boro fo si hin a. Huwa sami'un alim. Domin nga ya ma hay kaŋ no ci, me fo ko be hay kaŋ kuna no guna. Da ni ci, a ma hay kaŋ ci. Da ni daŋ ya be hay kaŋ ban ma ci. Ala inna lillahi man fi samawati wa man fil ardi. Wa bay kaŋ halitta gaabi mallaka fooro sama nda ganda cere Irkoy ya guna ra wo. Wa ma yattabi'u allazina yad'una min dunillahi shuraka'a. To, war kaŋ yo, n koy ko hay fo ŋwaaniyo gana, ko waciize ko lati Irkoy se ka ci waciize. A na ci hay fo no gorko gana ni. In yattabi'una illa dhann. Hay kaŋ gorko gana no, tama no gorko gana wo. Wa in hum illa yakhrusun. To, yano bine, na bara boro fo kaŋ tama di ba koy kaŋ toyandi cimi ga. Tama di, cere, carmay no, hay fo no gorko cere no bira suudu a ra. Nga no, tama no, nga ya ba ka koy ci se, siito yo, to, siito di cere bira ka suubara. Siito su te Irkoy do. Din di na bara na siito ce jimbo ko se zani. Huwa allazi ja'ala lakumul layla. De no su day, nga no koy kaŋ nga ya na ciini ci no se. Taskunu fihi. A na ci no se laakal kaniyo na hinanzubu wakati, ka ci no se sutura wakati. Ni boro na goy te ka fara. Ciini ma ka kani ka hinanzubu. Wan nahara mubsiran. Nga na zaari ci no se fitila kaŋ cere a kono no aske bati, ba me ma tunu ka sey ka koy ka me ŋwaari ceeci. Inna fi dhalika la ayatin li qawmin yasma'una. Amma bay ka ciini ciyo kaŋ do wakati, hinanzo wakati, na zaari ciyo aske, a ma bara wano me ŋwaari ceeci. A koy bara no ngey koy te ŋwene mu'jizey no. Amma war kaŋ ay curu ba laakal te ya za kaŋ boŋo waazu. Irkoy ma daŋ laakal te di kuna. Qalu ittakhadha Allahu walada. To, nga yo, ceferi yo, n tunu ka ci ka Irkoy guna ko nga no malaayika yo, n ci malaayika yo bara Irkoy ko wayboro yo no. Subhanahu huwal ghaniy. Koy di cere a gayyo me ka bisa na hay kaŋ na si son na ni. Koy no ka bara no ghaniyu, a wadaata yo no ka ba si na ko, a wadaata yo no ka ba si na way, a wadaata yo no ka ba si na ga koy. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Hay kaŋ a go no sama nda ganda kulu bara cere koy tere ŋwane no, nga ya gun fooro hay kaŋ a ba. Malaayika yo kaŋ go no sama kuna. Boro nda aljan kaŋ go no ganda. Weeru nda handu kaŋ go no ganda, sama nda ganda da bindi. A fooro yo no kaŋ a gun fooro hay kaŋ a ba. In indakum min sultanin bihadha. To, a yalmar sa no yo gun na dalili fo zaŋa ya. No ceferi yo ka no ci. Irkoy gun na ku di. No gun na dalili fo ka no ba ci ba kaŋ Irkoy gun na ku. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. De no goro ko hay fo ŋwaani yo dumu. Ko teke no no Irkoy ga ka no sinda be yin. Qul inna alladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba. Ma ci sallallahu alayhi wa sallam, nga yo ceferi yo se. Tangari kaŋ goro ko dumu ko teke no Irkoy koy beeri ga ka ci n se sajay ra wo. La yuflihuna. Nga no su koy to ba beeri ga. Sajay ra kaŋ a te n se no, la yuflihun. N su koy to ba beeri ga. Irkoy bine, cere kaŋ a na silaamo sifa. A na sifa Suratul Baqara sintin. Allazina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. A ka ci ulaika humul muflihun. Curu kaŋ sifa hennu yo jiri, curu no ba duri koy. Boro wane tangari kaŋ go ko teke Irkoy ga, a gonda ko, a gonda way. A su ka naŋ ma koy duwa ba beeri di. Beera ma haniya kaŋ hunu cine du kuna kaŋ i ci banda. Mata'un fid dunya. Nga no hay kaŋ gonda ko fiti ko kaŋ ko densi ko tuna boŋo di. Akwai bara no kaanay ce no nan duniya kuna ne. Suba sa a zumu no. Thumma ilayna marji'uhum. To sadi da a zumu ni maru kay ye ki ter do nan goyo kaŋ te. Thumma nuziquhumul azaba shadid. To irin du ka koy kaŋ no azaba maray ka sinni kaŋ su ga ne sinna azaba fuma. Domin Irkoy cere gwane ni ne. A sinna, a na ci za a zambara ni ne. Ka din da ma ce alfa wa kai haran kam. Da yake na démarrer 100, to sani na bugu. Cere su zumu. Den na démarrer 200 no, 200 na bugu. Konne di ya bugu. Su yey. Bima kanu yakfuruna. Ifo ga naŋ ngey guna no a ra ka si mana cefirtere ka ndongo no a kuna ka bara boro fo ka ngoro ko gutulansi te. Irkoy ma ke silaamey hinne. Irkoy ma ni maari ta. Ko tere mari mana siriyo daabu. Amara ko kuri goriyan. Oh, cimi. Jiiri 20 no a hun. Ibaada. Ŋwaari wano din si ne. Handu wo kuna ŋwaari care suujay. Wa haasatan za a maray jiiri 20 hina ciini wo. Wallahi ba me. Bay fo kuna guru, ni di ma duwa wakati boŋo se ka goy ceene kaŋ no koy ŋwaari. Bay fo kuna guru. Zama ni suubay saafu ŋwaari ka ganda ŋwaari, a sinda wakati, a sinda goro, a sinda nun diyaasu kuna ba si, nun kulu no boro ŋwaari. Diyaasu, ne diyaasu yaŋ margu nda handoro no. Ne man sawa. Amma nun ka ni bara ifo ga narki diyaasu. Handoro, diyaasu kulu bara boto nun wono. Nda ba nin di ba diyaasu handoro no boro huru. Ŋari keenam. Nziba kuna, ma gunu ka bara Qur'ani ŋari hay foy foy no macin ka morani nan bo. Nda, i ma bara no najasa. Najasa no bine sukur ke ma Qur'ani. Irkoy mana iri mo cere lasabu yu jirmani. Kaŋ iri guru i ne, aman hay bo, amano, ka ci alfa foy ci, portable daŋ yu, ziba ka horan handoro, a bara haramun, ni te kaza, ni naŋ kaza. Cimi, wala a ga alfa iri bay jirmani, Irkoy mara kulu koosu. Kaŋ a guru i ne, a go na zaka fo ka Qur'an halle a boŋo. Day a da a wuro diya sam, ama boŋo kadi kadi si. Ŋari care suute. War kaŋ a go no portable kuna di care. Amma war kaŋ a go no portable kuna di care. Portable kuna mémoire kuna no a go no. Ndiya, amma mani ka du taali. De ni kaŋ Qur'an di hallayo, nga no hando di ko Qur'an caw, taali no hantum se. Aw de boro naŋ ce, nga nza, nga no senni, nga go no ndira diri boŋ, taali no hantum se. Amma nca a go no ya kuna di, nga go na taali fo, taali fo se. Baro za war ka Qur'an halli. Zuwa mo ka ka di si zama dem ka huru ay di. O wo ko. Ne garba. Ay tu ngana. Naam. Naam. Ka koy bara no. Limam. Han kaŋ limam, a di tunu ka tasi. Ni a ha, nga ceŋeyo fifilla ganna. Na kambe kurkay. Care di marina. A koy no. Ba no ci subhanallahi, war ka care a bay. Care su goro care di bay ka nga di a di su te. A tasi ko. Amma a di bay ka ni di hay fo no di. Ni a ha, hay fo no di. Amma boro kaŋ a dere ye ka koy hunu, kabili kuna, kabili ya ka no dina. Nda. A di su bay mo fa sujada nanu. Amma sujada zaŋay kaŋ a goro ni di hay kaŋ a ga a baabu. Nga no kaŋ a kana ya. Baadi no a sujada. Ni baadi no a sujada, ni koy marko su jinga di care sinawo. No ka no ke a bana se o kulu jinga di kulu. Duma a zubu no. Ndi a ha. A di ya nin di di care a di a sarana. Alfa yo cimi ci boro fo yo kabili na baadi. Wallahi hala liman yo tutuma gun ho. Hala liman yo tutuma gun. Han fo boro fo yo goro yo. Limam. Limam. Ce fo no a na gosi daŋ ganna ka tunu. Ce marje bana ce hinka. Nun kaŋ a dere di koy soko a se a boŋo suba hinka bay. Ce fo gosi daŋ ganna dere yo. Nci liman kuri a bay kaŋ ga tira. Kaŋ a tunu, nga nci subhanallah, a suubay nga a goro. Kaŋ a goro nga a kaŋ tayya. Da ba a suubay fa nga dere. Ndi a ha? Nga a kaŋ tayya. Nga nci subhanallah. Wala a bere no ka boro di hari an kani. An ne na jinga ni a to. Nga nci. Tunu ni ka nga ci. A goro, nga no ci subhanallah. Nga a goro ka nga no ci subhanallah. Nga a goro nga no ci subhanallah. A kani ya. Na ka no ka kalle man. Ye mosu. Afo yo si ga bay. Ya. Afooyaŋ suubay, nangu kaŋ ngey to, daray faya naŋ ga di. Bora din kaŋ a kay din, cimi, kaŋ a du ga kana, kaŋ a du ga ka. Ni di, kaŋ a du ga kay, kaŋ a ka. Cimi, la'alla, a du ga goro no, kala kaŋ a sintin ga furo no se. Ni go ga di. Saadin boro kaŋ a tunu ka kay a kunandi. A hinzante kaŋ, a taacinte kaŋ a ka goro din, ya din kaŋ a na goro a hinkante. Nga ma goro raka hinka, mana hinka din kulu pay furo no. Bay si hin ka bine-bine, raka hinza ra kana. Day tangari no. A suubaray. To, day kaŋ a du ga kana hinza, a ga hinka furu no. A ga afo furu no. Saadin cine raka ma yiro, raka hinka ka goro. Saadin boro kaŋ care bara raka fo din cere, care hun no se no tontoni. Lahadari koy ci iri se, a go no page 62. A ci, man sakkaka fi salat, ni ka Lahadari guna no, a go no banda 62. Man sakkaka fi salat, ni ka sikanandi jingar kuna, bana alal akal, cini harta ni ga, ni wa sajada ba'da salam, ka ba'di sujada. Cini ka harta, bambey ka tonton, ma zobu. Ni di, da raka hinzante kono no ni go no, ma yeeti a hinka. Da a taacinte kono no ni go no ka dibi, ma yeeti a hinka ka care day naani a ga. Nga afo ci bana alal yaqin. Ma cini war kaŋ tabatandi yo ga. Wa sajada ba'da salam, ba'di manti. Amma ka boro kabiliya no a di. A na goro zobu no. Nga ye ka ba'di sujada. Ni da na kabili care ya bine, care jingari sara no. Da kabili no ni di, ce fo nga ni sallama. Kana bay. Ni di, in kana qariban. Da a bara turku ce fo no, ni si ma kabili sujada. Wa in kana tawilan aw kharaja ila al masjid. Da a bara wakati kuku no, ni di nga mo sohõ kaŋ sallam nga ma koy goro jinjiro kata suba te hala a ban wuni jinjiri. Batala as-sujudu wa batala as-salatu ma'ahu. Sujada sara, nga jingar sara na arme fo. Si may ko hinsa. Boro bine han kaŋ goro go jingar, ba jiiri 100 no goro go jingar. Wallahi, nga ka wakati fo nam, de gangam, jingar care kulu kay si. Jingar care kulu kay si. Weya, alfaadi, kabiliya no no-din di, nga na ba'di sujada. Kabili bine su ba'di baabu, ba'di care amsu, hinka bara a kay. Domin kabili, care jingar sara no. Ba'di care no, da ni na te hin ka ka ba'di sujada, ba jiiri banna. Nga no hõ. Jiiri, ni ba'di care sujada. Amma kabili care, ni jingar boŋo na to, nga ma tun ka hun jinjiri. Sada a na te. Ne ka bara. To, ka jo, ba'di bara, ba'di bara. Ba'di, naam. I se, naru ho ngani ka hando wo kuna. A jingar care nga i se no. Naru ho ngani ka hando wo kuna mali. Mansa. Wode kama. Mansa mali. Fo ya himal mu mali. I go mali no. A dum ba windi afo. Kaŋ ti mali ta di a mu mali. I ba no windi a. Ko di mali fo ya hima i mu mali. Ay ka koy barno ba. Han ka boro jana ko ŋwaari, ko bari ke ma ŋwaari ta. Mo ko su ŋwaari. Wala ŋwaari kulu tam. Nga kuma ka mo ma ci ŋwaari na seefi ham. Ŋwaari na kaza te kaza. Wallahi han kaŋ hamburu, han kaŋ narke ŋwaari, narke na ŋwaari ta ka bi. Ba boro se no ni ci kimba di a me koy di a. Kana safar fa. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. A koyo ka haybara no koy yi, amma ko fo no a bu karan ci no kulu kay bu a mo jina ma. A mana huno cindi kuna na ko ŋwaari. Nga ha. Mate, Rasulu go no a zamani sallallahu alayhi wa sallam. Hando a za jibiri 20, hari ka ka a jibiri 30, a fosi. Aw jibiri 30. An ci, Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Ŋwaari tikina. Inna koy koy biri. Mbara no koy ka, mbara koosu ke ko jirmani ka gunda jirma. Mbari koosu kar jirmani. Wallahi. Nda, di nooru lasabu no, nti o Irkoy dum ma no no, ndum. Nda ha. Aw, wey kaŋ goro ko ciwo no. Eh? Irkoy dum ma no, wey wo, amba, ndu no. Zama ni koy na ŋwaari ta kaŋ koosu ko. Hay kaŋ ganda kambe te kecere te no. Insha Allahu. Duma koy tere na ŋwaari ta. Kaŋ jirma ni, da Irkoy na ni jirma, me a ga ni ce ni. Boro kaŋ ba ya hungu ni, boro kaŋ ba ya ga ni ce ni ka hungu ni. A suute. Na'am. Nin din no Irkoy kulu bay ci, ya ayyuhal lazina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Asa. Alkawali no kaza. Lalla, boro fo goro kaŋ dira a se. Inci cimi kulu ya hima ciyo. La'alla a dira boro fo se, dira fo kaŋ a su hin ka koy ci. Da a ye ka ci, fitina way ka. Nin di si an suuru. Kaŋ a di da tuuba ya, a tuuba ma war tuuba hinno. Kaŋ Irkoy kande alkawali za kaŋ nga ba ka ka koosu. War kaayo se a te di, da Irkoy koy beeri nam, a koy bara kaŋ nga na koosu ya. Gomni kaŋ cin ko ci Irkoy ci, da ni na ŋwaari koosu, a sugun koosu tangar no. Wala cin na bara. Iri no Irkoy koy beeri care kala ni se barandi no. Taali no ŋwaaney wo te ni se. Nga care din na koosu yo ceeci, nga Irkoy na koosu. Da ni ka te ni se di, gomni na kala ni se. A ma bisa war ka ma son de, nga haliita di, nga haliita di don ba bana ni se. Mbata diya. War ka care a suto a mana di ka ka te ni se. Da ifo din zaru, Irkoy wane no za ka ta, kaŋ wata. Hay ka care bana hunna. Amma a sugun tilasi, na din na ŋwaani koosu, a sugun koosu nga Irkoy se, a kono ba. Hay fa kan na a ke a bana kayda. A suto ya. Na'am. Na'am. Awo, jingari care de, boro kaŋ a dibi zaŋay ka sube me no, mani no gabay. Nga, ndu kana ca pare. Irkoy ci iri se Suratul Bakara kuna, fa ayna ma tuwallu fa thamma wajha Allah. Ba man no mo jine goro. Nya, wada wala koy ma ci kano, a goro nindi. Fa ayna ma tuwallu fa thamma wajha Allah. Ba man no mo jine ko ko ci bayo, war koy ma ci, ni dunu ga ga ni. A si nan ma ja jinga di hinsa kai fo. Bin. Ka yara ka bi a jingariyo banna. A war koy kere ta se ko. Ka goro ne, Irkoy go nin ka don jara kano di me. A benna. Na'am. Kaci boro na a baasi a go di a baasi di, a di me wato nga di nga no, a di sama ba nga ni. A ba ku pere wato nga no a di ka ku donto donto. Ya nga ka to nga bo wane problème fo ka. Ya nga nga ci a se. Nga hungu nga problème ni be gide nga se. Ya nin do di nga na bo di na. Nga ni no mansa nga guna tari di nga sinna. Mbe ka ci paasi tere. Sidik. As-Sadiq. As-Sadiq. Mo magira. Ay duna. Ay duna. Nda ma ni alif ulfa. Lamun nikah. Sinu sabr. Dawul dalil. Yawul yakin. Qaful qahr. Na, ifo ciya, paasi tere no ciya, as-sadiq. A tamay kulu day ka paasi no ciya. Ifo ciya paasi? Nga no alifu sintin, nga no cere tatay, kaŋ ni na arbar paasi wo cere tatay. Nga ha. Na han kaŋ no ba cere wo kuma lika. Sawdu ni, as-sabru wo suuru na cere. Nga ha, dal ni, dalil na, wo bara boro fo kaŋ no, preuve yo, wo bara biyo cere se. Nga ha, ya wo ni yakin ko na ni cere ga. Nga ni. Oh, nga na, ambara de hay fo kaba, din na waya kamma gari mo jine. Da ay bine yayyo ka, ma sonsu da a ra. Amma da ay boro ka a bara cere, paasitaray boro no, saa kaŋ moso a se no. Ni di, da a bara nin na. Da a koy bara, paasi bara no, ni su do a ra nda wayasa. Bine yayyo sa no ni do a ra. Da cere, nga da cere na ci paasi. Amma kaŋ Irkoy naŋ, a mana a gada kuna, a na te a se, a bine, a na a zamme ya, Irkoy boŋo wo hongu zamma, har Rasulu se, sallallahu alayhi wa sallam. A ci, ma kana lin nabiyyi an yaghlull. Wa man ghalla ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Ya. Nin di. A mana zanka gana, amma hay kaŋ a go no, nga ma si fooru kanti. Nda ha. Iri kuro kaŋ iri go ne, bi farcine, wallahi kuro bano burcino kaŋ ɲa n'iri hay, n'iri baabi. Amma haali ya-cine kaŋ naŋ boro mana boŋo ci tam boro se. Iri ma nooru ganna, iri ma kambe ra ganna. Irkoy ma suuru ci taŋyo. Alfa, bendo no ci te se ka dana ka kaŋ no. Meru. Alfa, bendo no ci te se. Awo, kajiba, allabibu bil isara yufham. Allabibu bil isara yufham. Ka ci laakarinte din ci a se a ma hay kaŋ ci. Alfa, da ni na ra bine a go no, waato nga a zaka ka, waato ko dirŋa yo nga. A ma hin ka te ma, aha, ma hin zaka ka. Ni hin ka hã. Ni hin ka hã. Nga ko ma. Yano bira war ka na a ka kaŋ hã, suka a ma yi ta se, zaka ka guru ma. Miri pe to, amma sa'ila fala tanhar. Maari koy ka na a boŋo tan-tan ka mo, suka a ma yi ta se. Pe awo. Nga, ma ne, nga ku ka hay na ni no, mate no. A na ma hay fo. Nga ta se burko, ta se bine. Domin, hõ ba hay fo gunu. Nooru, Irkoy do no a goro, nga ya zimini. Hõ, me ya no di kala boro. Amma Irkoy kere ci nga ya zimini. Boro ya no di kala na masi, boro kulu ya go nga. Talkey boy ya musu bisa no koy. Ma boro, suka nam. Ambara Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, ma koy kam, a ma ne me cine ka ci kuna. Han ka Tufayl na gaari. Ka ci a se, dullani ila amal yuhibbuni Allahu wa yuhibbuni nnas. Day hadisi di siya. Meru a go no ya. Ma ci ba goy ka da na te, Irkoy bo ba hay, boro mo ba hay. Nga ci, uzhud anid dunya yuhibbuka Allah. Man dunya kwaday kaŋ bine. An dunya ma kwaday kaŋ bine, Irkoy bo ba ni no. Dum ba sa fo nzuru Irkoy ban, iri nzuru an dunya banna. Nde bo ba no ma do an dunya di banna mo fo. Hari haramu, Irkoy ka te no ka du a mo. Nga ci, wazhud ma fi yadi nas. Ma ye ka hay ka gono boro kambe ma kwaday kaŋ bine, yuhibbuka nas, boro bo ba ni. Nde boro ka bi ka hay ka bora kambe wono ŋwaanay kwaday, wallahi mo ciri ba. Nfara, a ga nan or kay kay beeri cere, nde ar kuna boro fo ŋwana iri kisi ganda. Iri kuru kay, wallahi iri mana ziki kulu sama. Iri kuna boro fo bine si, illa wa kataba Allahu rizqahu wa huwa ajinna. Boro fo bine si, fa se iri kay nan mana zikan tun no, saadin gunu ɲa kukuna. Nga sama kuro, kuro a go na funi. Nun kaŋ subhanallahi, nga na Allahu akbar kuro na nin no ŋwaari dum kite. Nga ci, wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. A na ci, wa fi ardi rizqukum, wa fi sama'i na ci. Ndi a, domi fo ga nar pe kere na hikima tendi. Wallahi, de do gana no, no yo hunu. Boro fo goro ka da na me du honne. Da a na du se su do. A su. A su tutu an hunu mo som belem ma ŋwa, ma zaman zam go. A gana nor pe kere, a na pe na samari. Ko ga iri hezu mani se kite, cene, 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 cene. Ye me do boro ma ŋwaari du, ŋwaari te. Ye duri sa to, hari war kaŋ ŋwaari diya, wala abu ma ya ma askaron se, ka su be ban non se ka be kara dum di te. Iri pe kere ga ka ho kaŋ ŋwaari guna kam. Amma ŋwaari su ciri su kere gana wu. Boro no, boro manna. Amma iri pe mar mar guna boro. Domin kuro boro no, amma in ciri kuru gano boro tere go. Boro fo go no ka da a te, ba kooro su ga a te. Amma boro no. Day manti boro kulu ya gonna boro te. Alfa, harakallah. Alfa, harakallah. Da nga na waya kambe ni. Nga wo di ka ci nga suba. Habili ko ba. Da na waya te hala weebi hunu fu. Ya weebi, a jina ka da gonna harbi doodi. Harbi talla jina di jai. Kaŋ nga su jina no. Mansa weebi kaŋ go a du hari taago. A ci weebi hari taago. Ya, nga weebi go ko ya. Nga jina wo kaŋ a go no hari wo ci, nga su, nga bine su ba. Ya weebi lasaabu kuna, a nga ba jina din no ma se, nga mana a sadaaki mo de, nga ba no ci jina fo kaŋ no a se a sadaaki. Saadin nga na a din nga jina da a ba koy hunu ciya ma se ni. Nton jiiri marje? A hiijo na a mo ga a tam. Nton jiiri 4 wa 3. Irkoy ma iri koosu. I ka koy ban no ba. Iri mana iri kay care mana sariya, ti duniya mana si no. Da ni na wiiza, nga nin na araŋ yarda ka te. Nga Irkoy na no yarda na care. Hari no margu. Da nga ya hunu jina da care. Ni hari boro. Nga na zeebi hinza mana hinka nga guna. No margu. Amma da no na margu no ba ke fo kaŋ nga ya hunu nga jina kulu kay ka garo. Nda ha. Ze a bara nga ya hunu. Amma da ni ya wo nga ra nga no margu ba hay fo sinna. Amma da no na margu nga ni ya wo ni nga na zeebi hinka mana fo. Ba sallama nda war kaya tata. Nda ha. Amma mo so jiiri zaka kaŋ goro ka to la Allah hay hay ko. Ne du jiiri 4 binde de hay dum guru du hay kuna. Ne du a jiiri hay kuna. A to a hinka hinka. Iri ma adam a faya gunu. Ba fo di, a na ki ce foro margu ko foro ka kaw. Nin diri, wallahi, se ma maani na be kay. Har di su hin ka a jina di kurpay ta. A go na zaka ka ta ga. Ka weeri a hongu ganna. Nga ha, na zaka ka a na ma se. Amma la romba la huru, a rugi a muso ne. In ci ngoro, ka hay fo coco, ne o care a gonu no, ka a fu ba hay fo ta ga gan, a ga nan no na ku gonu no diya hunga. Bere hay gona ko. Ani ndiri, ma maani na har ku ciyo kaŋ bara bi kay, ma hukunci iri se. Domin jina ta, ta yo a cingo na na wayo kay ne. Ni ha. Ni na, na wayo kay ne. De har di, bine koto ko be ka di ba be ga na na ti a di koto a be ka ay kan. An kin se, hay fo gunu ba wayboro. Har boro gunu na soci na wayboro. Har boro no hina ka tilas. Na amba har wey. Nga har bora hin ka ba wey, boro ganna. Amma wayboro, ni day care ka ca suba. Na kay zuwa ga sin day. Ba ni no kun na su te. Nga kuma, nga a ga nor nor koy koy bir ke na har boro no bini no tu ma ka wayboro no bini. Nga kuma, boro ba na jino koto, ko ban maci nga na na fufun na, nar koy de wini suba su te. Nga kuma, a hini ko haru di nan na jine di, ka koy haru fo ŋwa ni za, ko jina ta ta haru di se. Ko gono haru di no, na way fo si, amma a hongu wanda a jine. Irkoy te se ya. De nin di boro di, a yara jina di ba hin kana, an wedi yeti. Sute. Nin di de sila karinti. No. Wallahi, su hin ka yeti, pa si di, a de mo huru, da bi fo ŋwa ni kuna, ka hin se ce. Wo di jina no, a su hin ka yeti, jina di. Oh, mo so man kai ka bon zama. Kai marko. Ban jibiro. Naam. Liman ka jingarani. Liman ka jingarani. Da a mana alwala sara. A banna be, a kambe bere no. Ba banna a fun bere. Kambe no a de yeeti ya, kambe gumo no a yeeti ya. Aha. Ya. Ka boro fo gabu ce fo, ko jina ni ko. A kambe wo cin no. Sadi hanzar kana. Ya. Aywa, sadi hanzar kana. A su se. A su se. Ay ka su se. A su se. Ina bara. Ngey bi fa cine, a cine de, alsilaamataray kulu gonda sarti no. De mate, nga kana sarti yo. Iri yo ne, iri yo ya mana addini sarti yo tam. Nga no ni haŋ kaŋ liman kay, boro fo, a hinka, a hinza, a taaci, a gu kaŋ kay yo a banna dira siri. Sarti cere jingari mana sarti yo kuna. A hima no curu mo ba bi kay. Jingari kay sinda a go do no ne. Iri mana addini sarti no taŋ hay kaŋ a na hõ iri wala na. Liman ka kay di, cere a banna boro fo, boro hinka, boro hinza, boro taaci curo hima no mo bara bi kay yo. Nya. Nga no de war ka liman gabu dina koy bara bi kay. Cere di ya war ka guna a jere ka na ne tun ci fo. A su ci, za a sinda jingar sa. Nya. Nga no kambe wo do na, kambe gumo na a jere ka ce ni na. De kambe gumo boro di cere gaari, a su te. Nya, a su kara, ay di, mene wo se ju hamane. A ga a jere boro tun no. Nya. Meru, boro cere jina no ci fo, nga di, a ga a cini no ko dan ci fo ko. Ko mo jambere. Zama jingar kuna ba me no haraka ka to, to densi densi yo kuna. Ngmere mo jina kan no iri koy se ka bere, nga nda bana bere koy se jingar ce sa. Ni hunu jingar ce kuna. Na. Alfa tambi, war ka ce ni man godi. No ka le man di don to no. A ga na to ci fo. A to ci fo. A ga no kadi ka ba da ngwal wala asar ki fa mu ga bi ce ke no ko to kuna. Ba Fatiha na cu kara kara sura jina. An ce nga koto ci fo ku. Ku boro ci ni ci fo. Dinga wuru ci fo, a tun nga bo kay no ci fo su yara da. Mo eto sari kay mo eto mo ka mo ay. Naam. De a ga ba liman kay do di mo ne na safu. Liman kay do mo ne na safu. Zama, yani, safu sinti kaŋ guna a do, a mo mooru na ra. A ye banna kene no ka. A ye banna kene. Naam. Liman go kulu be stente. Nga ni ka ni gono safu sinti. Safu di mooru na, no mooru na. Ka lu be te nga ni be ka de boro mana wasa. Za na te jina. In buga a banda na kulu ci fo. Awo da be ka ba mete fefe bara. Ay ba mete fefe bara. Limam. Ay ba mete fefe bara limam na safu sinti binni. Ni aha. Ni ka de ka. A yooje suba zanga lele ka na ma duwa ka be ka bo. Ma sari na kaya. Ni za de ba. A se ma war ka goro njer ka kura do. Ni a de da kai bare ni. Kambe ka a boro ka kaw. A goro ko ka alwala sarana. Ni ka ni nuran na di kambe ka ni kere mai. Si ma ku ci fo. Ku ga to. Ni a ma ku ci fo ku ga to. Ba ko place ci fo. Naam. Nga na goro ko ci, tuma bara. Ba suura na beeni, ni a, de boro jingari, kana suura co. Meru. Nan ka boro. Suura coyo ba, suura coyo. Jingar kuna na kitilasi. Nga kuma, Fatiha coyo a bara tilasi. Za hay ka jinga ni na war ka yun ga gana kulu pay, Fatiha a bara ga tilasi. Ni kan na Fatiha na jingar si. An boro in ka cu kara sura cu. A ga no nor koy koy bay faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Nda ha. Fatiha di ka liman cu, a na toni ngene, man Fatiha cu. Amma sura ka cu di a zannani. Nda ha. De liman goro ko cu no, nga na Fatiha beeni. Nga alwala saarayey di ka. A si naŋ yaara kaŋ wurko suura cooni. Ba bine no nga wurko suura cooni no, nga a sara. Ni, a ci suura din no ni ma ba caw. Ni suura kaŋ a gonda ni se sooci, nga no ni caw. Ba bine a do nga goro suura din kuna no, nga ni muru a suura din kuna ka dere ka koy fun ka fatta suura fo kuna. Ni jin ga nasara. Deedey no. Boro hin ka ci mansa, hal ataka hadisu junudi Firawna, mansa, nga ni hal ataka hadisul gasiya. Deedey no. Ne ya, ni jin ga di nasara. Boro mo goro Qur'an coyo kuna ka dere ka koy fatta Qur'an no fo kuna. Dende na maana ka a guna kuna kala koy cere ci bere. Jingari na. Na hunu. Na. Boro, ba to je te no. Wannan da malba su ga ka ta dira. Na. Ma ci da ko kuma kana kuma ma. Adam ma bi lokacin da gonza ka ma sa no bida o ti bai wala su bi bai. Ma ci maka nan ko ra kuma ma adam. Ma su te kuma. An ga ko ko sai no cin. No ka wannan ko to bar kuma ya. Mo kullu ka ma bi ra ko kuma ya. Nga no ka tun ko lasabu ka mena buku na nga weri. Ba mo fere dugu nga da ka da mo fere mo fere dugu. Nga wakanti. Wi nda ko nga ko a usu pe na da sama kuratin binni. Na. Aha no. A ta ko no. Nga weri ti da sama kuratin ko di binni na. Est-ce que weri ma no ba man na da kan mini 10 ans se no ba. Kurano. Kurano, ma boro kumma. Kama ayo hantum, o ka hay fota ka fiso. Bo fo fiso. Mate ka fi bara ba. Ni koyo di cere ŋmene no fa. Koyo di ŋmene no. Nga wey ka a ci, ma ga farta sa subi a sinindi, a man cine ga. Wey ka a ci, war kaŋ ba ma koy na su te, ma kura te binde, a bay ka da boŋ ko na su karafa ka kura ceeci. A ci no koy na ra. Mero, a ko no a sinindi. Amma hay ka gurba. Hay ka gurba. Ni, fu sin, ni boro su ga te se. Ni koyo kuna ni a bay war ka din pinna ra bay kaŋ ce gin na da alaakari. A hin ka za kaŋ nin na ɲa yuru kurpay hanfaani suba. Da a go ni da a ga ni lokaci sama te bi 50. Mo fi no mo yuru na yara kaŋ se. Amma de ma ka koy ko ka moy sondage batu no. Hari mboŋo dir kay ban fi no ko sa ka sondage te se. Naam. Ngari kere, a su ngari sariya zanga. Ni koyo no, fiso wari kaŋ boŋo diya. Ka ndiya, mano ya ay man koy ka no boro se. Sinda sondage. Alfa, masa wo hinka no gonna. Ngey sintin kaŋ bine ga karkeji. Din na ra gonna zanga ko hinza. Awo. Nga go. Awo, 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 da guri ka be ne ata. Awo, awo, Ma ke. Ke, ke.